A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki ASU mane Angami Students Union 2023 to 2025 laga tenure laga first Union Assembly tu hoile 29 July laga din te Sapo Hall Jakhama te morning laga 11 baji te shuru kuribole ase koina koa ase. Itu juntu itu first Union Assembly tu hoile Southern Angami Students Union mane SASU khan pra host kuri ase koina koise. Sob unit laga president, representatives khan ke tu hoile itu assembly te ahibole janaise aru itu logate Angami Students Union laga senior leaders khan ke bi ahibole tu hoile tai khan pra koise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta paise ki Manipur police khan pra May 4 laga juntu itu viral video opor te maiki khan ke sexually assault kura aru itu hi samai te hoile duijon mota khan ke bi murai dia laga video record kura laga tu hoile cell phone ke recover kuri kena ase koina koise. Police pra tu hoile choita accused khan ke dhuri kena thaka te ekjon accused laga hath pra tu hoile itu cell phone tu pabole parise koina koa ase. Police pra etia tak tu hoile cell phone pra video record kura juntu manu thakise tai laga identity tu public khan laga opor te ana nai koina koise, mane reveal tu etia tak bi kuri kena nai koina koise. Police pra tu hoile itu phone tu cyber cell ke hand over kuri kena investigation kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Apni khan pra tu hoile itu bacha ke tu WhatsApp status phene bishi dikhi na thakibo, kile mane tai tu hoile itu Purana Bazar laga jaga pra missing hoi kena ase koina koa ase. Yate khobor pa laga hisab te hoile Hussein Ahmed koi kena thaka ekta minor bacha tu hoile Friday laga din te koa nishina Purana Bazar pra missing hoi kena ase. Hussein Ahmed tu hoile tai laga baba laga juntu dukan thakise, itu dukan te jabole nimite Hussein laga ama pra ekta itu line auto te uthai kena pathai dise koina koa ase. Hoile bi tai tu hoile dukan te punji kena thaka nai koina itu bi khobor kurise. Aru itu mamla opor te bacha laga juntu parents khan ase, tai khan pra East Police Station te case tu hoile register kuri kena ase koina koa ase. Aru jodi itu tu hoile public khan ke bi request apni khan ke kuri ase ki jodi kunba manu pra tu hoile itu Hussein Ahmed ke dikhile tu yate ekta contact number juntu tahan la parents khan laga dina ase, itu la opor te ekbar contact kuribole koise. Itu contact number tu hoile 9362619864 ase koina itu bi apni khan sob manu ke janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Union Home Minister Amit Shah pra ja kali laga din Lok Sabha te koise ki Manipur laga mamla opor te house bitor te discuss kuribole tai khan tu ready ase koina koise. Itu mamla opor te discuss kuribole chance dibi koi kena Amit Shah pra opposition parties khan ke bi request kurise. Amit Shah pra koise ki country laga public khan tu hoile itu sensitive mamla opor te bhal pra janibole lagibo koina koise. Yate moi kiba ekta khushi napa la kotha tu ki ase koile Union Home Minister Amit Shah pra tu hoile Manipur eneka bishi bia halat jai thaka samai te tai pra khali kali laga din te hi itu koise ki tai khan tu hoile juntu itu mamla opor te hoile tai khan discuss kuribole ready ase koina. Hoile bi itu tu hoile ekta olop tu hoile mon bia pa la kotha ase, kile mane iman din hadsa hoi kena iman din piche te bi tai pra tu hoile discuss kuribole ready ase koi kena koa tu hoile itu tu olop tu mon tu hoile bia side te jai ase. Itu tu hoile khushi napa la bi kotha ekta ase, kile mane iman din late hua tu country laga bitor la kotha ase, itu tu hoile internal affairs laga kotha ase, external affairs la bi nohoi. Bahar la tu hoile Russia Ukraine hobi, nohole bi bahar te alag alag kiba kibi bia ghatna hoi jale tu country laga prime minister hobi, home minister hobi, itu khan sob mili kena kiba ekta contribution tu diye. Hoile bi juntu itu ami khan laga nijor country laga bitor te ase, itu ke hoile kile iman tak bi neglect kurina ase koina itu Amit Shah ke itu tu mane sob manu khan bi hudi ase, aru itu hoile mohan bi hudi ase, aru koa nishina iman din piche te discuss kuribole ready ase koina koa tu hoile itu olop tu hoile khushi napa la kotha ase. Hoile bi yate tai pra koi thaka hisab tu hoile itu juntu ekta sensitive mamla ase Manipur te hoi thaka tu, itu tu hoile public khan sob bi bhal pra janibole lagibo koina koise. To mohan tu hoile itu janibole ready ase, aru mohan tu itu janibole rukhi ase ki itu tu hoile ki sensitive mamla ase juntu te ita tak bi center hobi, Prime Minister Modi hobi, Amit Shah hobi, itu khan tu chupchap thaka tu itu tu hoile kiman dangor ekta sensitive issue ase, itu tu public khan sob bi rukhi ase, itu ki ekta sensitive issue ase koina manu khan sob bi rukhi ase. Aru itu mamla opor te hoile yate Lok Sabha te bi itu opor te tu hoile kali laga din te hi discuss kuribo koina itu adjourn kurina ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di. Ekta bishi acharit khobor ahi thaka tu hoile Manipur te jhamela hua tu hoile bishi hoi ase. Iman din internet bon kurina thaka tu hoile Etu tu ena bishi case khan lukai dibole, mane dabai dibole bi bon kura nishina lagi ase etia tu. Kile mane internet thik etu tu on kura time pra bishi video Manipur la jaga pra viral howa tu etu ami khan sob bi dikhi ase. Yate khobor pai hisab te hoile juntu ami khan laga tinjon maiki khan ke hoile public khan pra sexually assault kuri kena bishi bia pra hoile etu tu harass kuri kena hoile ena kurina etu tu hoile aru bi ekta khobor ahi thaka tu 18 sal laga maiki ekta pra tu hoile Friday laga din te koise ki etu maiki juntu etu 18 sal laga ase, tai ke tu hoile May 15 laga din te kidnap kuri kena Imphal laga East District te tu hoile gang rape kurise koina koa ase. Aru etu tu hoile etu duita Kuki maiki nohoi, etu tu hoile alag ekta 18 sal laga maiki ase koina koise. Yate etu maiki pra tu hoile Kangpokpi Police Station te approach kuri kena maiki ke tu hoile gang rape kura laga bia hadsa report kura laga piche te police pra immediately etu tu zero first information report kuri kena etu report kurise koina koa ase. Aru etu hisab te 18 sal laga maiki ke tu hoile 15 May laga evening te kom se kom 5 baji nishina thakise. Etu time te hoile charta mota khan pra tai ke etu Wangkhei Ayampali koi kena thaka laga area pra tu hoile kidnap kurise koina koa ase. Aru etu piche te charta mota pra Meira Paibis ke matise koina koa ase. Aru tai ke tu hoile charta armed man laga hath te dise koina koa ase. Yate etu juntu charjon mota khan thakise, etu charjon mota khan laga majo te tinta mota khan pra tu hoile etu 18 sal laga maiki ke tu tai laga upor te bia kam kurise, mane gang rape kurise koina koa ase. Etu maiki pra koise ki auto rickshaw driver pra tu hoile tai ke Bishnupur Police Station tak tu lui jaise koina koise. Victim pra koise ki etu bia hadsa hua laga piche te 16 days treatment nimite Kangpokpi District Hospital te jaise, kintu etu juntu 18 sal laga maiki, victim maiki thakise, tai laga halat tu bishi bia hua nimite etu juntu Kangpokpi District Hospital pra tu hoile Kohima Hospital te refer kuri kena ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta khobor ahi thaka tu hoile, etu tu hoile ekdam confirm bi nohoi aru etu tu hoile fake bi nohoi nishina. Mane etu la opor te hoile report tu etu tak bi aha nai. Hoile bi yate ekta khobor ahi thaka tu hoile ekta maiki juntu laga naam Oxomia Jiori koi kena ase, tai pra tu hoile ena tweet kurina, etu tweet tu hoile bishi bia pra viral hoi ase. Apni khan etu dikhi na bi thakibo pare. Aru etu tu hoile tai pra koise ki tai tu hoile information tu pai ase. Aru etu information tu kila ase koile Christian maiki khan juntu Nagaland pra, Meghalaya pra aru Mizoram laga state pra ase, juntu tai khan etu PGs aru private hostel te Guwahati te buhi ase. Tate phine tu hoile etu juntu Christian maiki khan ase, etu hostel la bitor te thaka Hindu maiki khan ke tu rati te pray kuribole aru etu opor te guru mangso khabole etu tu tahan pra force kuri ase koina etu tai pra ena koi ase. Aru etu mamla opor te hoile ki hobole ase kina hoise, etu tu eku latest report tu nai, hoile bi tai pra koa nishina tu hoile juntu Christian maiki khan Nagaland pra ekla nohoi na Nagaland, Meghalaya aru Mizoram la jaga pra ase, tai khan pra tu tahan laga PG te aru private hostel phine te etu Guwahati te thaka tu hoile tate phine tu Hindu maiki khan ke tu hoile rati te prarthana kuribole dibole aru beef khan khabole tu hoile tahan pra enticing kuri ase koina tai pra tu hoile etu ministers khan ke bi Twitter te tag kuri kena aru mention kurina tu hoile etu mamla opor te legally aru objectively tu hoile investigate kuribole tai pra request kurise koina etu ekta khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.